Shalom friends, welcome to my YouTube channel. Shalom teman-teman, welcome ke YouTube channel saya. Today the topic that I'm going to share is the fear of the Lord. Hari ini judul khotbah saya takut akan Tuhan. Let us pray. Mari kita berdoa. Thank you Lord Jesus, indeed you are such a great God. Tuhan, terima kasih Tuhan, Kau Tuhan yang baik. Lord Jesus, cover me and my YouTube friends with the precious blood of Jesus. Tuhan Yesus tutup bungkus saya dan juga teman-teman yang ada di YouTube dengan kuasa darah Yesus. Lord Jesus, anoint me to the fullness as I'm going to share the message today. Apart from you, I'm nothing. Touch my lips so that whatever I share, Lord, is from the heartbeat. Tuhan Yesus, urapilah hambamu yang tidak ada apa-apanya ini, supaya apa yang hamba share adalah isi hatimu. Lord Jesus, I pray, Lord, remove our hearts of stone. Give us hearts of flesh. Tuhan Yesus, buang semua hati yang keras dalam hati kami. Berikan kami semua, ya Tuhan, hati yang lemah lembut, ya Tuhan. Lord Jesus, I pray for those who are sick will be healed. Hamba berdoa, ya Tuhan, untuk yang sakit, ya Tuhan, biar disembuhkan. Those who need strength, comfort, wisdom, peace in their working life, in their family, in their marriage life, grant their heart's desire. Bagi mereka yang ingin kekuatan, ingin mendapatkan hikmat, pertolongan, Tuhan tolong mereka, karena Engkau Tuhan yang baik. Thank you Lord. Holy Spirit, we invite your presence in this place, in our YouTube. Roh Kudus, kami undang hadiratmu ya. Roh Kudus, jamah kami. If your presence is not with us, we shall not be content. Kalau hadiratmu tidak ada bersama kami tidak akan puas. We love you, we praise you, Jesus, Abba, Holy Spirit. In the name of Jesus, I pray. Kami mengasihi Engkau, Abba, Abba Bapa, Tuhan Yesus, Roh Kudus. Di dalam nama Yesus, hamba berdoa. Amin. Friends, today the topic that I'm going to share is the fear of the Lord. Judul khotbah saya, takut akan Tuhan. Let us read this scripture. Exodus 20 verse 20. And Moses said to the people, do not fear, for God has come to test you, and that his fear may be before you, so that you may not sin. Keluaran 20 ayat 20 berkata seperti ini. Tetapi Musa berkata kepada bangsa itu, janganlah takut, sebab Allah telah datang dengan maksud untuk mencoba kamu, dan dengan maksud supaya takut akan Dia ada padamu, agar kamu jangan berbuat dosa. So in this scripture we could learn that God wants each one of us to fear God. When we fear God, we will walk in obedience, in love, in humility. We will not love sin. Kalau kita takut akan Tuhan, kita akan taat akan firman-Nya, kita akan cinta akan firman-Nya, berjalan dalam kasih, kelemah lembutan, pengertian, dan kita tidak suka dosa. Another scripture I would like to share, Psalm 86 verse 11. Teach me your way, O Lord. I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. Mazmur 86 ayat 11 berkata seperti ini. Tunjukkanlah kepadaku jalanmu ya Tuhan, supaya aku hidup menurut kebenaranmu. Bulatkanlah hatiku untuk takut akan namamu. Again, this scripture, God wants each one of us to fear God, is to walk in His truth. So we have to fear God to walk in His truth. Haleluya. Jadi firman Tuhan ini berkata bahwa kita harus takut akan Tuhan dan juga akan berjalan dalam ketaatan dan juga berjalan dalam kasih. Today I would like to share 4 points. Hari ini saya akan share 4 poin. The first point, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Poin yang pertama, takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Friends, some people, they fear man, they fear ghosts, they fear that they will get sickness in their bodies. But the word of God says we don't have to fear man, we don't have to fear ghosts, we don't have to fear sickness to get sicknesses, because we know the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Our God is our miracles, our God is our provider. Haleluya. Ada orang takut sama manusia, ada orang takut sama setan, ada juga orang takut bisa dapat penyakit yang kritis gitu ya. Tapi firman Tuhan berkata kita jangan takut
pada manusia, kita jangan takut pada hantu, setan, kita takut akan Tuhan, karena takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Haleluya. Proverbs 29 verse 25 say, the fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be saved. Amsal 29 ayat 25 berkata seperti ini, takut kepada orang mendatangkan jerat, tetapi siapa percaya kepada Tuhan dilindungi. Friends, I have a testimony. Aku ada kesaksian. I thank God that God used my Indonesian friend to convince me to come to Lighthouse Church. So I learned how to pray, I learned how to worship God, and I learned how to read the Word of God. Saya bersyukur kepada teman saya, orang Indonesia, yang mengundang saya datang ke gereja Lighthouse. Jadi saya bisa belajar menyembah Tuhan, saya belajar baca firman Tuhan, dan saya mengenal Tuhan dan mencintai Tuhan lebih dan lebih dalam lagi. Praise the Lord. And I share my testimony before that the place that I stayed last time, it was haunted. I could hear a lady, that I could feel that somebody touched my hands or my legs because I couldn't sleep. The place, it was haunted. Dulu saya pernah tinggal di rumah yang ada hantunya. Tiap malam saya tidak bisa tidur. Waktu saya mau tidur, saya merasa ada orang pegang tangan saya atau kaki saya. And I was taught by a Singaporean pastor to plead the blood of Jesus because by the blood of the Lamb and our testimony, the devil is defeated. Saya diajarkan berdoa minta darah Yesus oleh kesaksian kita dan darah anak domba Allah, setan dikalahkan. Praise the Lord that I learned the word of God and I learned how to pray. The blood of Jesus cover me and I reject Satan. Get lost in the name of Jesus. By Jesus' stripes, I'm completely healed. It took me about 8 months. I'm completely healed. Praise the Lord. Hallelujah. Kira-kira 8 bulan kemudian saya disembuhkan total. Saya berdoa dalam nama Yesus. Bilur Yesus sudah sembuhkan saya. Setan, kau tidak berkuasa atas tidur saya karena semua manusia bisa tidur dan bilur Yesus sudah menyembuhkan saya. Praise the Lord. Friends, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kita takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. When we fear God, we read the word of God, we know that God loves us. We are precious in God's eyes. We are valuable in God's eyes. We are acceptable. We are forgivable. God loves us. God never abandon us. Ketika kita takut akan Tuhan, kita baca firman Tuhan, Tuhan berkata bahwa kita itu berharga, kita sudah diampuni, kita dipakai Tuhan luar biasa, dan kita diterima di mata Tuhan, karena Tuhan sangat mengasihi kita. Haleluya, praise the Lord. Another scripture I would like to share, Proverbs 2 verse 1 to 5. My son, if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding. Yes, if you cry out for discernment and lift up your voice for understanding, and if you seek her as silver and search for her as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Amsal 2 ayat 1-5 berkata seperti ini, hai anakku, jikalau engkau menerima perkataanku dan menyimpan perintahku di dalam hatimu, sehingga telingamu memperhatikan hikmat dan engkau mencenderungkan hatimu kepada kepandaian, ya jikalau engkau berseru pada pengertian dan menunjukkan suaramu kepada kepandaian, jikalau engkau mencarinya seperti mencari perak dan mengejarnya seperti mengejar harta terpendam, maka engkau akan memperoleh pengertian tentang takut akan Tuhan dan mendapat pengenalan akan Allah. So in this scripture, we could learn that God wants each one of us to fear God. And when we seek God, we are seeking knowledge and we are seeking understanding. God said, when we seek God, God will give us knowledge, understanding, which is better than gaining gold or silver. Ketika kita mencari Tuhan, kita mendapatkan pengetahuan, mendapatkan hikmat, itu lebih berharga daripada memperoleh emas dan perak. Haleluya. I have one testimony. Aku ada kesaksian ya. There was one time I have my ministry, Healing Grace Ministry in my hometown, Palembang. Ada suatu hari,
saya mengadakan KKR kesembuhan di Palembang. There's this sister by the name of Angeline. Ada satu sister namanya Angeline. I give her a nickname Angeline. Not a real name, but a real story. Ada satu sister namanya Angeline. Bukan nama asli, tapi ini cerita beneran, kesaksian beneran. Angeline loved my Hokkien songs and she bought quite a number of albums to bless her friends. Jadi Angeline suka dengan lagu-lagu Hokkien saya, dia beli beberapa lagu album saya yang Hokkien, dia kasih sama temannya. And she blessed a couple by the name of Hassan and Mary. Angeline memberkati CD saya, lagu Hokkien, pada Hassan dan juga pada Mary. Both of them are wealthy couple. Mereka adalah suami istri yang kaya raya. I heard from Angeline that Hassan had heart problem. Saya dengar dari Angeline bahwa Hassan itu ada sakit jantung. There was one time Hassan got heart attack. The wife, Mary, hired a private plane to bring him, and both of them traveled together to Singapore to look for doctor. Jadi ada satu hari Pak Hasan ada sakit jantung, istrinya sewa pesawat pribadi untuk bawa dia bersama-sama ke Singapura cari dokter. Dokter couldn't operate his heart and put a pacemaker somewhere his body, but it was not a successful operation. Dokter di Singapura meletakkan itu alat itu di dekat badannya, di tubuhnya, tapi itu operasi tidak sukses because the pacemaker keep vibrating. Karena alat itu tetap bergoncang-goncang gitu ya. Jadi so he couldn't sleep at night. Dia tidak bisa tidur malam hari. So that night he came for Zoom for our Healing Grace Ministry together with his wife. Waktu itu dia datang ke KKR kesembuhan. I didn't know that he had heart problem. Saya tidak tahu dia ada penyakit jantung. He came and he need prayer. He accepted the Lord that night. Praise the Lord. Dia datang dan dia menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamatnya. And later on, I pray for his sickness. God heal him completely on the spot. Dan dia disembuhkan dari penyakit jantung setelah didoakan. He was so joyful. And when he went home, he was driving and he told his wife, knowing Jesus is a great gain. I got complete healing. Praise the Lord. Beliau merasa sembuh total, jantungnya dia merasa damai. Beliau sangat amat sukacita dan kasih tahu sama istrinya bahwa mengenal Tuhan adalah keuntungan. Later, I heard from Angeline, both of them look for a church, and within 3 months, they had water baptism. Praise the Lord. Saya dengar dari Angeline mereka cari gereja dan 3 bulan kemudian mereka ada baptisan air. And within that year, Mr. Hassan and the wife joined the pastor in the local church to have mission together. Praise the Lord, haleluya. Dan tahun itu juga Pak Hasan bersama istrinya Mary, mereka ikut pelayanan misi bersama pendeta yang ada di gereja lokal itu. Puji Tuhan, haleluya. God is awesome. Knowing Jesus is a great gain. Mengenal Yesus itu adalah keuntungan. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. The second point, the fear of the Lord is to hate evil. Takut akan Tuhan adalah membenci kejahatan. Proverbs 8 verse 13. The fear of the Lord is to hate evil, pride, and arrogancy, and the evil way and the froward mouth do I hate. Amsal 8 ayat 13 berkata seperti ini. Takut akan Tuhan ialah membenci kejahatan. Aku benci kepada kesombongan, kecongkakan, tingkah laku yang jahat, dan mulut penuh tipu muslihat. I give you a scenario. Mungkin saya boleh kasih contoh, Pak Ahmad, Mr. Ahmad. Mr. Ahmad say to me, I fear God, but in his daily conduct, Mr. Ahmad loves arrogancy, hatred, selfishness, family discord. We could
learn that Mr. Ahmad is a hypocrite. Kalau Mr. Ahmad bilang, aku tuh takut Tuhan, tapi dia itu suka kesombongan, dia suka kejahatan, dia suka dendam, dia suka mencintai dirinya, dan juga suka konflik. Berarti Mr. Ahmad itu munafik. If we fall in this area, let us repent and walk in love, walk in repentance, because if we ask for forgiveness, the blood of Jesus wash away all our sins and cleanse us from all our unrighteousness. There's no more condemnation for us walk in Christ Jesus. Kalau kita minta ampun, darah Yesus menyucikan kita dari segala dosa kita, kita tidak ada lagi penghakiman karena Tuhan mengasihi kita. We have to fear God, walk in love, and walk in repentance. Kita harus takut akan Tuhan, berjalan dalam kasih dan juga pertobatan. Haleluya. Proverbs 6 verse 16 to 19 says, there are 6 things the Lord hates, 7 that are detestable to him. Haughty eyes, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked schemes, feet that are quick to rush into evil, a false witness who pours out lies, and a person who stirs up conflict in the community. Amsal 6 ayat 16 sampai 19 berkata seperti ini. 6 perkara ini dibenci Tuhan, bahkan 7 perkara yang menjadi kekejian bagi hatinya. Mata sombong, lidah dusta, tangan yang menumpahkan darah orang yang tidak bersalah, hati yang membuat rencana-rencana yang jahat, kaki yang segera lari menuju kejahatan, seorang saksi dusta yang menyembur-nyemburkan kebohongan dan yang menimbulkan pertengkaran saudara. So in this scripture we could learn that God hates pride, God hates haughty eyes, lying tongue, hands that shed innocent blood. Dalam firman Tuhan ini kita tahu Tuhan tidak suka orang yang sombong, tidak dusta, bahkan tangan yang menumpahkan darah, orang yang tidak bersalah. Friends, I have a testimony. Aku ada kesaksian. One day, my sister and I, we met a couple, is an Indonesian lady and the husband is from Philippines. Kita bertemu suatu hari dengan teman kita orang Indonesia, yang cewek orang Indonesia, yang cowok itu dari Filipina. And this sister told me that she was very sorrowful because the husband is miser, doesn't really love her. She kept praying for 20 years that the husband would repent. Jadi sister ini cerita bahwa dia sangat sedih, suaminya kurang mengasihi dia, agak pelit orangnya, dan dia berdoa 20 tahun. This sister said that the husband loved the parents and the siblings more than loving her and his son. Jadi sister ini cerita bahwa suaminya tuh lebih mengasihi kakak adiknya, lebih mengasihi papa mamanya. Suaminya lupa bahwa dia sudah menikah, tapi yang dia pikirkan adalah kepentingan orang tua dan kakak adiknya. So the husband thinking of the parents' needs and the siblings' needs rather than her need and her son's need. Jadi dia sangat sedih karena tidak diperhatikan. Praise the Lord, she got a job and she could support herself and support her son. Puji Tuhan, ibu ini cerita bahwa dia ada pekerjaan mantap, dia bisa support dirinya, dan juga support anaknya. So she prayed to God, God, change my husband's heart to fear God. Jadi dia berdoa, Tuhan tolong jamah suamiku takut akan Tuhan. God touch her to pray that change her heart. Tuhan menjamah ibu ini bahwa doanya diganti jadi Tuhan tolong jamah hatiku biar hatiku menyerupai Yesus. So when she pray for her heart, God has changed her heart. She become more loving, forgiving to the husband, and she submissive to the husband. Ketika ibu ini berdoa, Tuhan jamah hati saya, ubah hati saya, ibu ini jadi mengampuni suaminya dan punya sifat yang mengasihi. Dia tidak ingat lagi kejelekan suaminya.
And then the husband saw the change in her life, and then they have altar family prayer every night. Jadi ibu ini berubah, baca firman, bahkan suruh suaminya ikut altar family prayer, doa keluarga bersama-sama. So it starts with her change of her heart. Secondly, they have altar family prayer. And God touched the husband to learn the word of God. And God changed the husband's heart. Tuhan menjamah suaminya punya hati jadi lembut karena ada firman Tuhan dan berdoa. One day the husband had critical sickness related to the kidney and he couldn't really breathe. Suatu hari suaminya ada penyakit kritis ya, ada hubungan dengan ginjal dan juga tidak bisa agak sesak nafas. My sister and I became and pray for him. Praise the Lord, God healed him miraculously. Since then, he came to church. Puji Tuhan, Tuhan sembuhkan Bapak ini dan kemudian mereka berdua, Bapak ini bisa di gereja bersama istrinya. Praise the Lord, hallelujah. One day, my sister invited him to come for cell group. The wife dared not invite him for cell group, but the wife opened the house for the cell group. Suatu hari, Evangelis Claudia, kakak saya, mengundang Bapak ini ikut bersama komsel ibu ini. Karena ibu ini buka rumahnya untuk komsel. Praise the Lord. God touched him to join the cell group. And in cell group, he learned and discovered he has a talent to play guitar and worshiping God. Praise the Lord. Dan Bapak ini ikut komsel, bahkan menemukan talenta untuk main gitar dan juga menyembah Tuhan. Now, both of them love God and love to read Bible. The husband even evangelized to the mother and the siblings. Praise the Lord. Indeed, our God is so awesome. Dan Tuhan menjamah Bapak ini sekarang cinta Tuhan dan suka baca firman, bahkan bisa sharing gospel, bisa memberitakan Injil pada mamanya dan juga kakak adiknya. Our God is awesome God. Praise the Lord. Puji Tuhan. Tuhan kita sungguh ajaib. Now the third point. Poin yang ketiga, takut akan Tuhan adalah sumber kehidupan. Proverbs 14 verse 27. The fear of the Lord is a fountain of life to turn one away from the snares of death. Amsal 14 ayat 27 berkata bahwa takut akan Tuhan adalah sumber kehidupan sehingga orang terhindar dari jerat maut. The criteria of people who fear God, they love God, love people. Kriteria orang yang takut sama Tuhan mereka itu takut, mereka cinta Tuhan, cinta jiwa-jiwa, cinta orang. And they love to respect people. Mereka suka menghormati orang lain. They love to respect their family. Mereka juga menghormati keluarga mereka. They have generous heart. Mereka itu punya hati yang murah hati. And they love to walk in humility. They are selfless, teachable, and correct. They have teachable and correctable heart. Mereka suka rendah hati, melakukan hal-hal yang rendah hati, bukan kesombongan. Mereka tidak cinta diri mereka sendiri. Mereka punya karakter, bisa dibentuk, bisa diajar, bisa dinasihatkan. They have patience, understanding, and they love to forgive others. Mereka punya hati yang pengertian, mereka punya hati yang sabar, dan mereka suka mengampuni orang lain. Proverbs 15 verse 16 say, better is a little with the fear of the Lord than great treasure with trouble. Amsal 15 ayat 16 berkata, lebih baik sedikit barang dengan disertai takut akan Tuhan daripada banyak harta dengan disertai kecemasan. Praise the Lord. I have another testimony. Aku ada satu lagi kesaksian. There's this sister who came for my Healing Grace Ministry. Ada satu sister datang ke KKR Kesembuhan in Singapore, di Singapura. And she shared with me that she was barren, she couldn't conceive a baby. She went to see the doctor, and the doctor said that she could not conceive a baby forever because there's some problem with her womb.
Ada satu sister cerita sama saya waktu KKR kesembuhan di Singapura bahwa dia tidak bisa mempunyai anak karena ada kelainan dengan kandungannya. And I share with her about forgiveness, and I share with her that we have to walk in obedience, fear God. God touched her to share with me her problem. Dan saya cerita bahwa kita harus takut akan Tuhan, harus mengampuni, dan Tuhan jama ibu ini cerita bahwa dia ada masalah. She shared with me, she had bitterness with the mother-in-law, and she also has conflict with her spouse. Dia cerita bahwa dia ada konflik dengan mama mertua, dia benci mama mertua, dan dia juga ada konflik dengan suaminya. And I told her that she has to choose to forgive the husband, she has to choose to be unity with the husband, and she has to choose to forgive her mother-in-law. Dan saya cerita bahwa ibu ini harus belajar mengampuni suaminya, belajar mengampuni mama mertua. Praise the Lord. She chose to forgive the mother-in-law and unity with the husband. She even give allowance, some allowance to the mother-in-law because God touched her to forgive, let go all the negative emotion and action in loving the mother. And praise the Lord, God created miracles for her. She's able to conceive a beautiful baby girl. Praise the Lord. Hallelujah. And she has given birth a beautiful baby girl. Hallelujah. Our God is an amazing God. Hallelujah. Puji Tuhan, ketika saya share counseling sama ibu ini bahwa kita harus mengampuni orang yang sudah berdosa sama kita, saya cerita sama ibu ini harus mengampuni suaminya yang sering konflik sama dia dan juga mama mertua. Ketika dia melakukan hal ini dan mengasihi mama mertua, Tuhan membuat mukjizat. Dia bersatu dengan suaminya, mengampuni suaminya dan juga mengampuni mama mertua. Tuhan membuat mukjizat, dia bisa mempunyai anak hamil dan kemudian mempunyai anak perempuan yang cantik. Praise the Lord. Puji Tuhan, Tuhan kita, Tuhan yang ajaib. Our God is an awesome God. He is a miracle worker. He's able to do exceedingly abundantly those things beyond our comprehension. Praise the Lord. Puji Tuhan, Tuhan menyembuhkan rahimnya, bahkan dia bisa mengandung anak, mempunyai anak, bisa hamil, bisa punya anak perempuan yang cantik. Puji Tuhan. Haleluya. The fourth point. The Lord will show his covenant to those who fears him. Tuhan menunjukkan perjanjiannya kepada orang yang takut akan dia. Psalm 25 verse 14 says, the secret of the Lord is with them that fear him, and he will show them his covenant. Mazmur 25 ayat 14 berkata seperti ini, Tuhan bergaul karib dengan orang yang takut akan dia, dan perjanjiannya diberitahukannya kepada mereka. Another scripture I would like to share, Proverbs 19 verse 23. The fear of the Lord leads to life, and he who has it will abide in satisfaction. He will not be visited with evil. Amsal 19 ayat 23 berkata seperti ini, takut akan Allah mendatangkan hidup, maka orang bermalam dengan puas tanpa ditimpa malapetaka. Friends, that's about all that I'm sharing today. Let me summarize what we have learned 4 points about the fear of the Lord. Kiranya hari ini saya share 4 poin. Mungkin saya boleh ringkas 4 poin. The first point, poin pertama, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. The second point, the fear of the Lord is to hate evil. Poin yang kedua, takut akan Tuhan adalah membenci kejahatan. The third point, the fear of the Lord is a fountain of life. Takut akan Tuhan adalah sumber kehidupan. The fourth point, the Lord will show his covenant to those who fears him. Tuhan menunjukkan perjanjiannya kepada orang yang takut akan dia. Friends, next I would like to pray for my friends in the Zoom. Berikut ini saya akan doakan untuk teman-teman yang di Zoom. Let us pray. Lord Jesus, thank you, Lord. Indeed, your word is yea and amen. Tuhan, firman-Mu iya dan amin ya Tuhan. Heaven and earth will pass away, but your words will still remain. Surga dan bumi akan berlalu, tapi firman-Mu tetap iya dan amin.
Teach us, Lord, to fear you, to walk in love, in forgiveness, in obedience, in repentance. Jamah hati kami Tuhan selalu berjalan dalam kasih, ketaatan, berjalan dalam kelemah lembutan, dan juga pertobatan. Lord, I pray for my friends in the YouTube. Tuhan, hamba berdoa untuk teman-teman yang ada di YouTube. Those who have sicknesses like monkeypox, cancer, tumor, heart problem, the blood of Jesus cover them. Heal them, Lord, from the top of their heads to the sole of their feet. Tuhan, hamba berdoa untuk saudari-saudari yang sakit, penyakit monkeypox, penyakit jantung, kanker, tumor, darah Yesus sucikan mereka, dari ujung rambut mereka ke ujung kaki mereka, semua sakit penyakit musnah dalam nama Yesus. Lord, those who need strength, peace, wisdom for their family, Lord, their relationship with their loved one, marriage life, or even in their working place. Lord, comfort them, give them strength, grant their heart's desire. Bagi mereka yang butuh hikmat, kekuatan dalam pernikahan, hubungan dengan orang lain, dalam pekerjaan mereka, Tuhan tolong mereka supaya mereka dikuatkan dan dihiburkan. Thank you, Lord. We praise you, we honor you. In the name of Jesus, I pray. Tuhan, terima kasih Engkau sungguh baik. Kami mengasihi Engkau. Dalam nama Yesus, hamba berdoa. Amin. Friends, if you would like to know Jesus as your Savior and your Lord, and you don't know how to pray, you could follow my prayer. Kalau saudara-saudari ingin mengenal Yesus pertama kali dan tidak tahu cara berdoa, saudara-saudari boleh ikutin perkataan saya. Let us pray. Close our eyes and follow my prayer. Mari tutup matamu dan ikutin perkataan saya. Doa ini doa yang sangat amat berkuasa, doa untuk menerima Yesus sebagai juru selamat. Lord Jesus, Tuhan Yesus, thank you for loving me. Terima kasih Tuhan, Kau sungguh mengasihi saya. Lord Jesus, Tuhan Yesus, I confess that I'm a sinner. Saya mengaku Tuhan Yesus bahwa saya orang berdosa. Please forgive all my sins. Tuhan Yesus tolong ampuni segala dosa saya. Lord Jesus, Tuhan Yesus, you were crucified at the cross of Calvary. On the third day, you were resurrected. Tuhan Yesus, Engkau telah mati di atas kayu salib. Hari ketiga Engkau bangkit kembali. Thank you, Lord, for the blood of Jesus wash away all my sin. Terima kasih Tuhan, atas darah Yesus menyucikan saya dari segala dosa saya. Lord Jesus, Tuhan Yesus, today I would like to open my heart to receive you as my Savior and my Lord. Tuhan Yesus, hamba ingin membuka hati hamba untuk menerima Engkau sebagai juru selamat hamba. Lord Jesus, Tuhan Yesus, thank you for loving me. Thank you that you have a plan to prosper me, a plan to give me a hope and a future, a plan not to harm me. Terima kasih Engkau sungguh mengasihi saya. Engkau ada rencana yang indah ya Tuhan untuk masa depan saya. I commit my life into your loving hands. Saya serahkan masa depan saya ke dalam tangan-Mu. In the name of Jesus, I pray. Dalam nama Yesus, hamba berdoa. Amin. Amin. Friends, if you love this video, feel free to like, comment, and share with your loved one. Kalau saudara-saudari suka dengan video ini, boleh like, comment, subscribe, dan juga share sama teman-teman. I hope to see you again for my next video. Jesus love you, God bless you. Saya berharap bisa ketemu dengan saudara-saudari untuk video berikutnya. Jesus love you, Tuhan Yesus mengasihi kau, Tuhan memberkati engkau. Shalom.